Paman. Mugoe kupi 5.000, oh. Siap. Mantap. Siap. Dek, can that lawét nyoe. Oh, pane na can. Lagèe camat kade SMP nyoe. Nyang penting dapat jak urat meunari. Na tajak na rezeki. Ya, ya, ya. Demi sebuah hati. Paman, pampers na inoe? Nyang sapat-pat yue ukuran S beuh. Oke, peue pakai pampers? Pakai peurlak ju mantong, item sibuleuen, anti bocor. Nyang pat gét kupi ngon pampers nyoe. Oke, Paman. Hai, Paman, kan bapak. Oh, kan bapak. Sikrek mantong. Sikrek mantong, oh, ha gét. Nyang pat nyoe. Oke. Paman, hai. Tuléh sigoe teuk, beuh. Ka gét lah, meunyoe meunan. Hana cai lom, buleuen tuha that, Paman. Pane buleuen tuha, Paman? Maklum, baru bongka meuseut. Bèk buka kartu, Bang, hai. That na di droeneuh. Ka beuh, lakèe izin lôn lé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, Nak, udah, jangan nangis lagi. Ya. Eh, hai. Eh, eh, eh. Ayah, hai, ayah ka geuwoe, Pak, eh. Sonda ayah, eh. Ya Allah. Pakon klik nyan lé. Brat that klik agoe. Ku sakét ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, hai. Ya Allah, aneuk ayah pakon? Aneuk ayah klik kenapa, Nak? Boh hati ayah, ha? Baru api klik. Sini, tadi sini, Nak. Pagi juga ayah pergi kerja juga nangis. Nggak apa-apa, Nak? Eh. Ha? Panas aneuk ayah. Oh, dek, Nak, ayah beli pampers ni. Eh, hai, eh, hai. Ni, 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 pampers, hai. Ha. Dipikir lé ayah droe keuh pampers jeuet pajoh. Cok. Ni, Nak. Teungoh tapi je mana miet teungoh pun aku peugah. Kenapa pakon rasanya, ha? Makanya, nyoe dari baroe, iklik aju-aju. Kau dah bak depok ke, Dek? Ho, cit, cit mat lé. Ya, tu masuk ji. Sayang, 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 sayang. Tak apa, depok ji. Tak apa, depok entah. Tak periksa. Cit. Ha? Eh? Oh. Ya, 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 ayah bak depok ya. Yuk, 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 yuk. Ni ayah, ayah gendong, ayah gendong, Nak. Mai, Nak. Ah, mai, Nak, sayang. Oh, enggak mau, ya, ya. Allah, ya Rabbi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piyoh, Bu? Kak, mau cari obat, Kak. Anak saya dari kemarin demam nggak turun-turun nih. Hai, ku cari lé droeneuh. Aneuk tanyoe peugah sakét, deungon peuriksa dekat nyan. Tanyoe, Kak. Meunoe, Bu. Jadi kamoe hana periksa si pasien. Karena kamoe cuma hanya petugas apotek. Jadi kamoe cuma hanya jeuet bi ubat keu si adek. Nyan, Bang, hana deungoe. Maka jih droeneuh bèk sok tahu. Singoh neujak sigoe u depot. Mana tahu abang sayang, kan abang tugasnya minta péng. Kamu kok marah-marah sih? Oke, Bu, si adek tabri ubat demam mantong. Siap, Bu, bah? Hana jeuet bahasa Aceh pih, ya Allah, bahasa Aceh. Oh, iya. Iya, iya, iya. Ya, padum péng, Kak? 25.000, Pak. 25.000. Makasih, Pak, Bang. Ya. Makasih, Bang. Emang nyoe bak gampông Aceh hék dah mita. Cit harôh seupula bak gampông ah. Abéh lampôh toh kuwét. Hana meurumpok lom. Sang nyoe. Jitéh koh lé. Cit hék buka. Beutôi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, ya Allah. Nyoe dumnoe ié lam blang kiban cara talông bijéh. Nyoe dumnoe ié pane na cara taseumula nyoe. Lé-lé jumbo dap dara nyan meurupa. Nyang keunan lagèe nyoe dap blah padé. Soe keunoe theun lam blang nyoe ié. Ha, nyoe uteng ka indon teuh, ka na bôn, mau patah. Ipai na batu, bagi dah peugah. Nyoe dumnoe ié meunan tabloh lam blang meunan nom teuh. Meusoe lôn pula padé keu nyoe. Ngon taneuk meu-ueh, meuto-meuto nom. Allah Rabbi la ilaha illallah. Nang keu cara jih kalai, nang keu tapeuleueng kot. Trok keu tacéh teuga bak panen. Nang keu hidup nyoe. Eh, blang itu man, kata ma sih. Musim ujian, gimana begon, man? Hah? Dika? Huh? Huh? Wah. Man. Nawa peugah. Putra nyan. Bang Kuang minta ubat tum. Hah? Ubat? Batum. Batum? Hai hok, hok, hok lé, keunoe lé, hai. Peue keu jih kawoe ju, keunoe lé, keunoe lé. Hai, dika, peue ka tamah kaméng lom, ah? Putra kaméng lé droe. Nyoe kon batum. Putra? Batum. Dah batum. Nyoe. Nyoe batum. Ha. Oh, ka kaprang batum nyoe ka urat nyoe. Nyoe geupeugah dupo sapeue mah hantom ka dua gampông. Jadi dak nyoe ku cerita su. Ha. Di aneuk Kak Nah Rosa, ha, aneuk Kak Nah Bon, ha, aneuk Mawi Patah, aneuk Bang Kasim, nyan tu'um mandum. Nang ceuret nang tu'um. Peukeunoe nyoe Kak Indon ka mita keunan ubat na langsung blé. Ubat nyoe geubi? Ha. Ma aneuk droe kiban? Nyang keu nyan aneuk droe baroesa kan sakét tu'um cit. Ha. Nyoe kan na meusén tu'um kan? Mandum aneuk miet sakét. Man yue ba bak imunisasi. Mana haba? Mana kuhaba lôn ngon aneuk miet ni, aneuk miet ubeut yak suntik. Hana kubi. Oh, aneuk lôn geuh hana kuat hantom kuba, dari lahé phon hantom kuba meunoe sakét. Bak imunisasi hana kutong kuba. Ha? Ya, kuhi suntik. Droe ku mantong dari sampai inoe, hana keunan suntik ri. Sama si. Makin paki, tapi gak ubat kampung. Kan kadang aku tu, hera ubat-ubat kampung, ubat-ubat lagi nyoe. Nyang beutôi ka peugah nyoe ka beutôi, nyoe ubat tu'um. Jika aneuk droe keuciret, ha, keurudong wajéb gabi. Ha, nyoe cit memang gét that ubat kampung. Ya. Ha. Dan aneuk Kak Nah baroesa langsung puléh dua uroe gabi. Ngon ciret ipe dua. Kan ma cak droe bacut. Hai jeuet ka bi bacut. Boleh, aneuk droe ku meutampai na mantong, mantong, mantong. Ha, bak lorong rumoh. Ha. Ulôn peugah aneuk meunyoe na sungguh mantong. Ya. Ha, nyan peugah data rumoh, data rumoh. Nyoe nyang toh ubat tu'um, nyang toh ubat nyoe peunyampu-nyampu. Nyoe ubat ciret nyoe. Na ciret kan? Hana ciret. Hana ciret. Ha, ciret cepat. Ha. Nyoe cara bi kiban nyoe? Nyan tong jadi meunoe cara bi jih. Ha. Ka luh, ka ramah-ramah, ha, ka boh gi, ha, ka saring. Ha. Langsung ka peujép ju keuneuk ka gusok awak badan. Oh, lagèe nyan. Ha. Bagah, insya Allah bagah puléh dua minggu ka puléh. Ka beutôi, Dika. Leubeh gèt tabi ubak gampông na. Oh, hai, Dika. Ha. Na buet keuh? Hana buet. Oh, padat. Kubi buet ka tem. Buet man. Ka seuet blang lôn aku na pula padé. Oh, maka gitu. Tok na seuet blang ah. Nyang dabam teumo ngon keuneuk phot ngon teupeue roh keuh. Ka cit ka teh lé. Hana tok keuneuk seuet na. Gèt ka beuleueng kok mantong peue kamoe lom. Hana cocok keu pula padé. Peue tok keuneuk meu-ueh. Ka keuh meunyan ka tem, meukat awai udeh man. Kon kheun buet. Meu-ueh tok keuneuk meu-ueh, meu-ueh keudroe. Kan buet tajok ureueng ka tem. Tajok ubat. Agak lah, makasih, Bang. Ka tabi ubat kayue seuet na lom. Tok keuneuk seuet ah. Ka seuet keudroe keu ina. Kah hang ka tem, kah hang ka tem geupom pép-pép man. Makasih ubat. Nyan ho keunan, eh ho rumoh hai, ho kang ho keunan. Eh, keudeh. Oh nyoe hai, nyang pikiran gara-gara droe geuh jak seuget atau neuk seuget. Mumang. Nah, nyoe baru beres. Nyoe kuwoe rumoh, kupeugah pasal yue, "Sayang, ini obat untuk anak kita, sayang." Nyan singoh na suntik. Na imunisasi meunasah. Oh, jangan. Tak bisa. Ibu-ibu nyan pasti geujak rumoh. "Hai, Ayu, nyak taba aneuk miet bak imunisasi, ya?" Oh, tak boleh. Eh, ibu-ibu, jangan, ya. Nyan, bah ibu nyan lagèe suntik. Nak suntik aneuk nyoe. Salatullah, salamullah. Bawa terus. Ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Terus ni, eh. Aneuk ram padum goe ka imunisasi? Alhamdulillah, aneuk lôn ka dua goe. Aneuk ram ni padum goe ka? Nyoe keuh, baru phon, seubab roh nyan, peugah lé ayah jih hana geubi, sayang teuh aneuk miet, geudong jarom, peugah lagèe nyan. Lôn, nyan keuh nyan, ayah aneuk miet lôn, lôn geucok cit imunisasi nyan. Gara-gara nyan rab gaki lôn. Hai, peue jipeuéh aneuk lé ngon that si Ayu, si Ayu. Peue hana jak bak pos pondu? Hai Kak Ti, hai Kak Jamilah, si Ayu kon dipeugah linto jih hana dibi bak nyan imunisasi. Sabab, siblah dua blah jih ngon linto jih. Jak, cit dak tanyong, jak. Pajoh bujak uroe nyang ho. Heuh, keunoe hai, ho ka ho keudeh. Hai, keupeue lé, yuk pajoh keudroe keunoe. Keunoe paih hai. Heuh. Ma buteut teumpat ho. Ha, pajoh. Oh, bèk ka meudawa hai. Bagi-bagi. Bak kruet kan bak meuruboh. Na bacut-bacut sapo, nyang penting droe. Bèk meudawa, bèk meudawa. Hai, kah jok keu aneuk bacut, ha. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh, Bu. Ho lé nyan pakat that awak droen? Jak meunasah, Kak Ayu. Uroe nyoe na imunisasi aneuk miet di meunasah. Hai ibu-ibu, keupeue lé neujak jarom aneuk manyak? Sayang teuh, ubit mantong. Meunyoe lôn hai bi lé ayah sinyak lagèe nyan. Nyan kon ureueng peugah, aneuk si Ayu hana dibi imunisasi. Aneuk ureueng jameun sehat-sehat cit hana payah imunisasi. Makanan jinoe hana sama ngon jameun, Kak Ayu, seudangkan makanan jinoe ka le peungawét, makanan jameun alami. Hah? Peue lé garu-garu that keuh? Lagèe manok beutôh boh buah. Putra nai lé. Oh, ibu-ibu lagoe. Lagak-lagak that lagèe ibu ureueng nyoe ho rencana. Lôn neuk jak imunisasi aneuk u meunasah. Rencana keuneuk pakat si Ayu. Oh, bèk. Hanjeuet, ilôn hana lôn izinkan aneuk lôn jak suntik-suntik. Mantong manyak jak pasoe ubat lam badan, hanjeuet. Po Honda nyoe. Ureueng hana. Bak-bak rauh peudong Honda. Alah taberdayakan laju. Oh, dum ureueng teungoh that. Gampông lagèe teupeuleuen panyöt. Meusidroe tana deuh ureueng. Dek Melia pih hana deuh. Siuroe hana tameureumpok ngon Dek Melia, cit hana mangat badan teuh. Ituet masa boh tuboh. Meunyoe ibu-ibu neuk suntik, bak jak aju. Nyan peue ramé-ramé that bak rumoh Beureuguek. Ibu-ibu gadôh nyan. Hana muphom suntik, pih ka geubi bubu pisang mantong kon. Peue nyan, Gek? Sang ka na dek yek lom, ah? Lagèe aneuk reunyeun, rapat-rapat that. Hai, Mail. Peue urusan droe keuh? Hah? Kau jangan memancing di kolam yang kering, Il. Ya, peue lagèe droe keuh? Jangan ka adik bayak, mumbang bayak dan. Nyan meulaju apa tak peugah? Tunggu undangan dalam waktu dekat, Gek. Manyan peue gabu-gabu that. Bèk ngon ibu-ibu lah, empat na lawan. Oh, ka Mail nyan ka tamong lam ada yang terlarang kah nyan. Hana peue, ka sapeue ka plueng. Peue lé yah miet-miet lôn? Nam sapeue pih malèe dari tanyoe. Hana peue ka plueng, ya. Hana peue ka plueng, ya, lawan HP ku. Jasa ke. Marilah bersama kita semua, wahai ayah bunda, jaga anak kita, agar tetap sehat, hidup bahagia. Imunisasi adalah solusinya. Cegahlah segera sebelum terlambat, agar buah hati kita tetap sehat. Imunisasilah di waktu yang tepat, demi masa depan Indonesia sehat. Sang nyan Pak Kadis, ah? Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam, Bapak. Ya, saya mau melihat posyandu. Oh, iya, Pak. Baik, Pak. Mari, Pak. Mari, Pak. Ya. Menjadi kuat. Imunisasi, oh, imunisasi, agar anak kita tumbuh dan sehat. Si kecil yang riang, ibunda senang. Sebelum penyakit datang menyerang, ayo ke posyandu. Alah, buka plueng, ya, lo. Alah, buka plueng, ya. Alah, buka plueng, ya, lo. Hai, Borke, kuatra nyan, ka lagèe aneuk manyak. Oh, hana. Mak, ho nak jak, Mak? Jak posyandu bak meunasah. Oh. Teuma pakon lagèe nyan muka lagèe peuglah rumoh tutong? Hana, Mak. Na proyek deh ke, makanya payah lôn karat bacut. Oh, meunan. Oh, payah lôn pasang terbong. Oh, man telat. Gèt. Mak, ka lôn jak lewat apa? Gèt. Anak menjadi kuat, imunisasi, oh, imunisasi, agar anak kita tumbuh dan sehat. Si kecil yang riang, ibunda senang. Sebelum penyakit datang menyerang, ayo ke posyandu. Seorang Bu Fatimah, ya. Usia? Usia 39 tahun. Imunisasi, oh, imunisasi, agar imun anak menjadi kuat. Imunisasi, alhamdulillah, Ani, berat badannya bertambah, Ani. Alhamdulillah, udah cukup 6,6 kilo. Usahakan Ibu pemberian ASI eksklusifnya selama 6 bulan dipertahankan untuk kesehatan si bayi, ya, Bu. Berikan ASI sesering mungkin. Jadi ini anak saya hari ini diimunisasi apa? Anak ibu udah ini padum buleuen ka aneuk droe, Bu? Ka 9 buleuen. Oh, 9 buleuen. Sebelum-sebelum jih aneuk ibu lengkap imunisasi, Bu? Lengkap. Lengkap. Dari HB0. Ya, berarti ibu kan uroe nyoe campak ibu, karena aneuk ibu ka memasuki usia 9 bulan. Suntik campakan ibu di lengan blah wie, bak sapai blah wie nyoe ibu. Jadi keupeue guna ka imunisasi campak, Bu? Campak untuk mencegah penyakit campak, Ibu. Habis lom, Bu, fungsi imunisasi itu untuk pencegahan penyakit polio, hepatitis, yaitu penyakit kuning, Ibu. Habis lom, Bu, batuk rejas. Ha, watèe droen jak bak puskesmas atau bak pelayanan posyandu, watèe buleuen 2 sampai buleuen 8, ibu tom pernah mendapatkan pil warna merah atau biru? Oh, na, na, Bu. Ibu, na ibu teupeue fungsi nyang biru keupeue, nyang merah keupeue? Oh, nyan ubat tambah darah. Nyang untuk bayi, Bu. Oh, untuk vitamin A. Untuk vitamin A, nyang biru. Oh, nyang biru dan nyang merah pernah ibu meurumpok keu aneuk ibu? Nah, pernah. Nah, ibu teupeue manfaat jih untuk peue? Oh, tolong, Bu. Oh, ya. Meunyo nyang merah, Ibu, oh, vitamin A fungsi Ibu untuk kesehatan mata dan pertumbuhan anak. Kalau yang biru, Ibu, diberikan pada anak usia 6 bulan sampai 11 bulan, setahun sekali, Bu. Tapi meunyo nyang warna merah, Ibu, diberikan kepada anak 1 sampai 5 tahun. Dalam setahun, Ibu, dua kali pemberiannya. Jadi, aneuk lôn nyoe ka meuteumé vitamin dan imunisasi leungkap nyan, peu kheueh aneuk lôn hana keunong lé peunyakét, Bu? Insya Allah, Ibu, meunyoe leungkap imunisasi, insya Allah, Bu, kekebalan tubuh Ibu semakin kuat. Nyang lagèe nyan, Ibu, karena Ibu kan untuk sesudah Ibu suntik campak, nah, berikut jih Ibu suntik DPT. DPT kan ada tadi di bulan 1 sama 2, 3, Ibu. Jadi, ada lanjutan setelah anak Ibu usia 1 tahun 8 bulan. Nanti ada lanjutan. Jadi, tapi enteuk, Bu, menyebabkan demam pada aneuk Ibu. Watèe demam nyan, Ibu, bèk Ibu, enteuk kan ka tasuntik, Bu, bèk Ibu kompres ngon ie dingin. Malahan darah nyang na inoe bisa-bisa beku, Ibu. Bukan puléh, malahan malah sakét aneuk Ibu. Jadi, ngon ie hangat Ibu kompres mantong, Ibu, dan Ibu bi ubat parasetamol, ubat demam, Ibu. Oh, jadi meunan. Ya, Ibu. Ya, nyan keuh, Ibu, manfaat imunisasi. Bèk yo-yo, Bu, tamé aneuk imunisasi. Tolong lengkapi buku imunisasi Ibu dan aneuk imunisasi jih beulengkap, Bu. Nah, ka muphom Ibu kan? Ka muphom. Ya. Assalamualaikum, Ibu-ibu. Waalaikumsalam, Pak. Ya, bagaimana kegiatan hari ini? Alhamdulillah, Pak, rame pagi ini, masyarakatnya antusias, Pak. Oh, alhamdulillah, bagus sekali nih, Bu. Iya. Artinya kegiatan posyandu kita berjalan dengan lancar. Amin. Untuk imunisasi. Ya. Iya, Pak. Ini si anaknya, Pak, anaknya udah pulang sekolah. Oke. Jadi mau imunisasi campak. Oh, campak. Oh, alhamdulillah. Ada demam, Ibu, selama ini? Tidak. Nggak ada, ya? Oke, ya, bagus, Bu. Artinya ini harus sampai selesai, Bu, ya. Ya, imunisasinya sampai lengkap, supaya anaknya sehat terus. Ya. Nah, daya tahan tubuhnya kuat. Ya, bagus, Bu. Terima kasih. Imunisasi, yo, imunisasi, agar imun anak menjadi kuat. Imunisasi, yo, imunisasi, agar anak kita tumbuh dan sehat. Agar anak kita tumbuh dan sehat. Ayo bawa anak imunisasi. Aduh. Teulah lé kukaru si Beurgek. Rupa jih target tidak sesuai harapan. Aduh. Maafkan abang, Dek Melia. Abang terpaksa syuting filem perang. Aduh. Tapi hana peue-peue. Taanggap ju nyoe sebagai latihan untuk merebut kembali hati Dek Melia dari agresifnya para-para jomblo kampungan. Aduh. Hai, Plueng. Cepat kali dia menghilang. Nyoe menurut detektif, mantong lam kawasan nyoe, sang. Jangan kau bersembunyi, Mail. Aku tahu kau di mana. Ka lagèe Tif Meli that-that keudeh. Tif nyoe, Tif jéh. Nyoe beuka teupeu lé droe keuh gek, nyang droe keuh hadapi nyoe kon ureueng biasa. Nyoe pemeran figuran dalam filem Rambo. Eh, pemeran utama maksud jih. Hei, Mail! Keluarlah kau! Hana peue kameusom, Mail! Rauh kah jalan lôn. Jadi hana peue macam-macam, hana peue kameusom. Oh, ka paloe, ka dih deungoe su droe ku. Nyoe hancan lé. Suwah tapakèk jurus Tom and Jerry laju. Padat na. Putra. Apa lah, Boy? Boy! Ah, Boy! Kok kuplueng? Main lah nyoe. Woi! woe lom. Sang brat geubeungèh keu Bang Mail. Jak lé cit taseutôt ayah. Meuhôi ka geuh. Nyan aneuk si Ayu. Ka dimé cit aneuk jih ya, bak meunasah, bak imunisasi. Alhamdulillah, ka jeuet cit lagèe nyan. Nyan, paih that na Kak Nabon. Cok tanyong bak Kak Nabon lé. Hai, Kak Nabon. Hai, Kak Nabon. Na di Bang Beurgek lôn? Na, Kak Ayu, bak meunasah, neujak laju. Bak meunasah, ha? Ha. Meunan cit lôn seutôt lé, boh. Jeuet. Kasih, Kak, boh. Ha, jeuet. Ya, Bu, ya. Imunisasi, ya. Ya, ya. Oke. Ya, bagus, Bu. Ya. Ya, pakon ya, pakon, pakon, pakon. Pakon meunan bagi, pakon. Hana, bak pantai. Pakon nyan. Imail ka that that jih beda-beda apui. Putra, putra beda apui, putra beda apui. Ibu degil dong. Bèk putra, putra beda apui, bèk meunan. Deungoe lé, deungoe lé. Hanjeuet. Pakon nyan, pakon. Ah, putra, putra, putra. Pakon, bapak-bapak. Keunoe lé, keunoe, keunoe. Pakon nyan. Oh, kon, nyan kon bagi, nyan kon. Nyang geupeugah lé geuh nyan, nyang geupeugah lé Teungku Maén nyan ka beutôi. Suntik nyan kon suntik keu bupu, suntik nyan untuk imunisasi. Imunisasi nyan nyang disalurkan oleh pemerintah kepada masyarakat geutanyoe, aneuk-aneuk bayi mandum. Oh, hana peugah nyan ji. Ah, nyan tujuan keu gob. Nyan mama lagèe suntik. Kon hana, ka namiet mantong, ya kan? Untuk disuntik nyan, ya kan? Untuk supaya aneuk bayi sehat. Oh, ka meunan. Pulang uroe nyoe takalon nih, kalon Pak Dinas supaya. Oh, ya. Keunoe, Pak, keunoe, Pak, ya, Pak. Oh, Pak Kadis seumpanya, Pak Kadis langsung ada. Jadi nyoe kan uroe nyoe. Na penjelasan mengenai imunisasi. Oh, ya, Pak. Ah, jadi imunisasi ini sangat penting untuk anak-anak. Ah, kalau tidak anak-anak diimunisasi, akan menjadi penyakit seperti TBC, difteri, polio, campak. Jadi harus kita imunisasi anak-anak kita supaya imunnya kuat, supaya tidak sakit seperti yang saya sebutkan tadi. Lagèe nyang kapeugah meunoe. Ah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak harus bawa anaknya untuk imunisasi supaya daya tahan tubuh anaknya jadi kuat. Oh, oke, oke. Ya, siap. Ke depannya tidak menjadi penyakit. Oh. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, segera bawa anaknya imunisasi yang lengkap supaya anaknya daya tahan tubuhnya kuat, tidak dapat penyakit yang seperti saya sebutkan tadi. Ya, jadi harus lengkap imunisasinya. Bapak juga, ya, jangan, nggak boleh marah-marah, supaya cepat bawa anaknya untuk imunisasi yang lengkap. Alhamdulillah, terima kasih banyak Pak Kadis atas penyampaiannya. Terima kasih, Bu. Selama ini kita salah ya, tidak membawa anak untuk imunisasi. Makasih banyak Pak Kadis. Ya, sama-sama, Pak. Mail, pakai maaf, Mail, Bu. Terima kasih banyak. Nyoe kadang-kadang roh, kadang beli anak kudepu na imunisasi keu nyoe. Makasih, untung na lôn. Ha, apa? Sebentar ya, Pak. Enggak loh. Apa dah, Dek? Maksudnya nyoe lawaknya salah muphom. Aduh, ke si adik sakit pun. Dah tak peugah deungon lé ureueng nyoe tu. Nyoe pokoknya nyoe nak imunisasi biasa, pas habis siap, Bu. Anak sehat, keluarga bahagia. Hidup bahagia, imunisasi adalah solusinya. Cegahlah segera sebelum terlambat, agar buah hati kita tetap sehat. Imunisasilah di waktu yang tepat, demi masa depan Indonesia sehat. Imunisasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya R. Jarnila, SKMM Inkes dari Dinas Kesehatan Aceh Timur. Jabatan saya Administrator Kesehatan Ahli Muda. Dengan adanya video sosialisasi imunisasi yang dilaksanakan Dinas Kesehatan Provinsi Aceh, kami dari Dinas Kesehatan Aceh Timur sangat mendukung dengan adanya video sosialisasi tersebut. Semoga dengan adanya video ini, masyarakat Aceh Timur antusias untuk mendatangi pos pelayanan imunisasi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imunisasi.